rogator an mihi sint fratres vel sorores. Est mihi unus frater, nulla soror. Frater meus, Matthaeus, appellator, sive Anglicae, Matt. Ille est me tribus anis minor natu, et nunc habitat in Neo Mexico, Albuquerque. Quoque vitricus meus, qui non est pater, est maritus, matres meae, habet tres liberos suos, duos filios et unam filiam. Filius maior, Ricardus, appellator, et minor, Christophorus. Ex tribus liberis, vitrici mei, venebra est minima natu. Ricardus est eustem aetatis, quam fratres mei, Matthaeus, et venebra est me decem annis minor natu. Christophorus, filius minor, vitrici mei, est duobus annis maior sorore sua.